Үтүө күнүнэн Степанова Любовь Николаевна Радуга уһуйааҥҥа 37 сыл үлэлээтим, онтон 11-ин заведующайдаабытым. Билигин старшай воспитателинэн үлэлиибин. Билиҥҥи коллективка заведующайынан Осипова Арианна Артуровна үлэлиир. Ону таһынан 28 коллектив үлэлэһэбит бииргэ. Бу юбилейнай даатабытынан барыгытын десакка үлэлии сылдьыбыт коллегаларбын, ветераннарбытын, үлэлии сылдьар дьоннору, коллективпын барыгытын бу юбилейнай даатабытынан итиитии-истинник эҕэрдэлиибин. Ону таһынан оттон бу биһи детсад оҕолорго кыра сааһыттан өбүгэлэрин үгэстэрин, абыычайдарын билэллэригэр үөрэтэ такайа сылдьаллар. Ону таһынан оттон бу дьаһаамай билиҥҥи туох кэмҥэ дойдуларын таптыырга, ытыктабылга бу детсад бэйэтин туоҕунан үчүгэй баатык үлэлии олоробут.